Azordi nou aprann konsernan enn hadis e osi dan ki bann fason ki nou kapav aplik sa dan nou lavi. Enn hadis ki dan Bayhaqi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-ta'anni min Allah, wal ajalatu min ash-shaytan." At-ta'anni, savedir enn dimoun li pran so letan pou li azir, oubien pou li reazir. Savedir li pa prese. Sa konportman la, sa fason azir la, li vinn depi Allah. Tandis ki prese, sa li vinn depi Shaytan. Donk, kan finn dir nou pran letan pou azir, pa prese, li vinn depi Allah, alor Allah li satisfe avek sa konportman la. Allah Taala li satisfe avek dimoun ki azir koumsa. E Allah li donn tawfik. Allah Taala li donn sikse kan enn dimoun li azir dan sa fason la. E ki bann kiksoz ki pou ena, ki bann dibien, kifer eski Allah li kontan enn dimoun li pa prese? Se parski kan enn dimoun li fer sa fason la, ena dibien pou limem e ena dibien pou bann lezot. Ena lazwa pou limem e li amenn lazwa dan lavi bann lezot. Tandis ki kan enn dimoun li prese, li fer limem ditor e osi li fer ditor bann lezot. E sa li vinn depi Shaytan, parski Shaytan li kontan pou fer bann dimoun ditor. E sertenn bann parol ki finn dir pou montre nou kouma pran letan pou azir, li enn kiksoz ki korek. Sertenn finn dir, selwi ki pran so letan, li pou reysi atenn kiksoz ki li pe vize. Savedir kiksoz ki li ena antet, so lobzektif, li pou reysi atenn sa. E lezot finn dir, "Fit ta'anni as-salama, wa fil ajala an-nadama." Kan enn dimoun li pran so letan, li azir, pou ena lape, pou ena trankilite. Me tandis ki kan enn dimoun li prese, pou ena remor, pou ena regre. E koumsamem, sa hadis la, nou kapav aplik sa dan bann diferan aspe de nou lavi. Par exanp, dan kote ibadat. Pa prese, sa hadis la, li konsern nou bann ibadat. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre enn personn kan li fer wazou, li sipoze fer so wazou bien. Li pa prese pou li fer so wazou. E boukou dimoun, li kapav adilt, li fer wazou, me selman kan li lav so lame par deryer so koud, li pa mouye. E dimoun la, letan li lav so lipie osi parey, anba, deryer so sevi, li pa mouye. Ena sertenn, so talon anba, li pa mouye. Ena dimoun, li fer wazou, li prese, li nek fer sa. Li lav so lipie, li nek met so lipie koumsa. Fini la, li fini lav so lipie. Li pa pe realiz enn kiksoz ki lakle pou namaz se wazou. Si wazou la mem pa konte, be namaz la mem pa pou konte. Alor ki serti ou prese, parfwa enn dimoun li pe get, li pou rat enn rakat, pou rat enn rakat. Li fer sa wazou la telman vit ki wazou la mem pa finn aksepte. Finalman, swalat la ditou, li pa gagn okenn rekonpans. Alor, li montre nou pa prese kan nou fer wazou. E okontrer, ena maler, "Wailul lil aqabi minan nar." Maler a bann sevi ki pa mouye, sa pou brile dan lanfer. Alor, enn dimoun, si so wazou pa konte, so sevi pou brile dan lanfer. E apre ki enn dimoun finn fer wazou, kan li vinn ver swalat, finn montre li pa prese. "Iza uqimatis salat", kan ikamat pou swalat pe done, "fala ta'tuha tas'awna", pa vini dan enn leta ki zot prese, zot galoupe. "Wa'tuha tamshun", vini dan enn leta ki zot pe marse, "alaykum bis sakina". Sa raporte par Imam Bukhari. Zot bizin vini kalm, trankil, pa prese. Kifer inn defann enn dimoun pa vinn namaz e li pe galoupe? Parski ena bann risk. Li kapav tonbe, li blese. Li kapav glise. Li kapav maye avek enn savat e li tonbe. Li kapav osi li kas so pous. Letan li pe rant dan masjid, so lipie kogne, li kas so pous. Finalman, li pa reysi fer swalat la. Li kapav li zet enn lot dimoun anba. Letan li pe prese, li kapav zet enn dimoun ki aze. Li kapav zet enn kikenn ki li okip lezot ki depandan lor li. Li mem ki travay dan so lakaz, li mem ki okip so mama, so papa. Dan prese, li kapav zet sa dimoun la e konbien semenn li pou res lopital. E li posib osi ki dimoun la li gagn blesir ki apre li pa pou revinn normal kouma li ti ete avan. E si nou dir tousala pa'nn arive, dimoun la vini lor semin ek so loto, ek so motosiklet, li prese, li kapav mem fer aksidan. Li kapav, si li, li pa'nn tap ar kiksoz, dimoun dan pe rod evit li, dimoun ki tap avek lezot akoz so fot. E aster dimoun la, letan li vinn la, li fer swalat, li'nn prese, li'nn galoupe, letan imam pe lir, li pa konsantre lor lektir la, parski li dan enn leta. E aster imazinn enn kou sa dimoun la so labous donn loder, li dan roukou, li dan sijda akote ou. Kalite difikilte li pou donn dimoun. Vinn swalat la kalm, trankil. Ou mem ou benefisie depi koumansman ziska lafin. Tandis ki laba ou pou bizin pran pre 1 minit, enn rakat pase, aster ki ou pe rant dan swalat la ou. Ou'nn fini rantre ou, fizikman ou la, me ou lespri pa ti dan swalat la. Donk, inn dir ou pa prese pou vinn ver swalat. E dan swalat la mem aster, enn lot erer ki dimoun fer, sirtou kan ariv Ramzan, oubien dimoun la li dan Makka, li dan Madina, li dan Ramzan, li dan 10 premie zour Zoulhidja. Ki erer ki dimoun fer? Li met dan so lespri, met dan so latet, li bizin fer tan rakat, li'nn fixe sa, li bizin fer sa li. Savedir kouma li pou fer sa, li pa gagn sa traka la li. Pourtan Allah Taala dir, li finn kre lavi e lamor. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم, inn dir أحسن عملا, pa'nn dir أكثر عملا. Allah Taala finn kre lamor e lavi pou teste zot, kisannla ki fer pli meyer aksion. Me a okenn moman li pa'nn dir kisannla fer pli boukou aksion. Parski aksion ki ou fer la, mem li tigit, Allah pou miltipliye li. E miltipliye, li pran depi 10 ziska 700. Enn swalat ki ou'nn fer la, sa enn de rakat ki ou'nn fer la, Allah Taala, li kapav miltipliye sa, pran depi 10 ziska 700. Ou pe met dan ou latet, ou bizin fer tan sif, e finalman, ou'nn zis gagn lafatig. Nanye pa'nn aksepte. Dimoun la prese avek sa swalat la. E kouma hadis finn dir, enn pli pir, enn pli move voler, se enn dimoun ki kokin dan so swalat. Kan bann la dir, be kouma li kokin dan swalat la? Li dir li pa fer so roukou bien, li pa fer sijda la bien. Alor dimoun la, li debout, letan li al dan roukou, kouma li inkline koumsa, ou trouv dimoun la, li ankor pe ale, li pe leve. E letan li pe retourne, li pa ankor mem vinn drwat bien, li omilie, li prese, li al ver sijda. E dan sijda osi, kouma so fron touse, se koumadir li'nn tous lor labrez. Koumadir li'nn tous lor kiksoz ki so. Kouma li touse, ou trouv dimoun la leve. E letan li leve osi, li pa asiz bien. Non, omilie mem, li replonze ankor. Li absoliman kouma hadis finn dekrir, se kouma zwazo pe beke. Li ale mem koumsa ek swalat la. Li pa gagn poz. E sa kalite swalat la, ti ena enn personn dan masjid, enn sahabi, li fer de rakat namaz, li vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer li salam, li reponn li. Li dir li, "ارجع فصل فإنك لم تصل." Retourne, refer swalat, parski to pa'nn fer swalat. Sahabi la ale, li refer de rakat namaz. Li revini, refer li salam. Parey, reponn li, mem zafer. Retourne, refer, to pa'nn fer swalat. Li ale, li refer sa de rakat la. Li vini, refer li salam, li reponn li, dir li, ale, refer, to pa'nn fer. Sahabi la, plizier fwa inn arive. Kan li'nn dir li, re al fer, sahabi la dir, mo fer serman par selwi ki'nn anvway twa avek laverite, mo pa konn fer swalat pli meyer ki sa. Samem swalat mo konn fer. Me a sak fwa li pe dir li, to pa'nn fer swalat. Donk pou li, li pe krwar seki ti pe fer la, sete swalat. Li dir li, seki to'nn fer la, se pa swalat. To pa'nn fer. Se zis mouvman ki to pe fer. E li'nn explik li, e parmi erer ki dimoun la ti pe fer, se li'nn dir li, kan to fer swalat, kan to pe fer roukou, to bizin gagn enn itminan ladan, enn tuma'nina. Kan to leve osi parey, to regagn sa trankilite la. E kan to al dan sijda, to gagn enn trankilite. Alor, sa bann mouvman ou lezo, li bizin gagn enn poz dan sa nouvo postir ki'nn arive la. Li ti la, li vinn la, li gagn poz ladan. E non pa ou pe bouze mem e li releve ankor. E letan vinn lao, li redesann ankor. Pena enn poz. Alor, enn dimoun, li bizin pa prese avek so swalat. Parski lakle Jannat, se swalat. Me si swalat la mem ena mankman, be ki Jannat pou gagne? Alor, inn montre nou pa prese pou nou fer nou swalat. E sa, sete erer ki sahabi la ti pe fer. Parey pou Hajj, pou Oumra. Dimoun al fer Hajj, dimoun al fer Oumra, avek sa vwayaz la, avek fatig ki ena, kan zot ariv laba, zot prese pou fer tawaf, prese pou tir ihram lor zot, pou sorti andeor leta ihram. Alor, kan dimoun la, li pe fer so bann rit dan enn leta ki li fatige, li pa pe konsantre dan seki li pe fer. Li pe fer sa, on dirait ki afer, li pe ris-rise ar sa. So bi se fini pli vit avek sa. Donk, dimoun la, li pa benefisie avek seki li pe fer. Me samem dimoun, li repoze, li dormi enn tigit, li begne laba. E ninport ki dimoun, kan li'nn fatige, kan li'nn transpire, dimoun la, li rins so lekor, li santi li, li pli fre, li pli aktif, li pou kapav fer ibadat la kouma bizin. Alor, fode pa prese pou dimoun zot fer zot tawaf e osi sa'i. Koumsamem, sa hadis la, li konsern doua. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn parmi zot, so doua, li kontigne aksepte. يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. Enn parmi zot, so doua kontigne aksepte tan ki li pa prese. Kouma li prese? Ki to pe rod dir li prese? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn explike, li dir, يقول دعوت فلم يستجب لي. Dimoun la dir, mo'nn fer mem doua, me mo pa trouv pe reponn mo doua. Kouma dimoun la pronons sa, Allah aret reponn so doua. So doua aret pran kont. E kifer inn defann dimoun la pa fer sa erer la, pa dir, mo pe dimande mem, me mo pa trouv pe reponn mo lapel, parski kan dimoun la dir sa, an dot mo, li pe flat li. Mo'nn deza fini demann kantite ki ti sifizan. Mo ti bizin fini gagne la mwa. Mo'nn deza ase demande. Pa pou demann ankor. E li pe montre, li pe kalifie ki Allah li avar, Allah pa zenere. Mo pe demande, li pa done. Alor li pe kalifie ki Allah li avar, Allah pa zenere. E inn defann dimoun la pa dir sa kiksoz la, parski sinon lerla mem li tom dan dezespwar. Ou trouv ena dimoun, li kit Allah, li al tal lame ver bann darga, li al ver bann kalima, li al ver bann lagrot. Li al fer bann lapriyer laba. Dimoun la, li kit Allah e li al demann avek lezot apart Allah. Komie dimoun lir soura Ar-Rahman? Komie dimoun? Ena preske toulezour li lir soura la. Selman li lir li zis arab, li pa pe lir tradiksion la. Li pa pe realize enn parmi bann ayat ki li pe lir ladan. Allah Taala pe dir, يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Bann ki dan lesiel, alor bann anz, tou sa bann anz ki ena la. Bann ki lor later, so insan, so jinn, so zanimo, tou bann ki lor later, يسأله من في السماوات والأرض. Tou sa bann kreatir la, tou pe demann Allah. Alor sa montre ki tou depandan lor Allah, tou bizin Allah. Tou bann kreatir bizin Allah, tou. E ki Allah dir, كل يوم هو في شأن. Sak zour, Allah li pe dekret kiksoz, Allah li pe fer kiksoz. Sannla pou geri, sannla ki pou malad, sannla pou marye, sannla pou divorse, tou sa bann kiksoz la, Allah Taala pe dekrete. Sannla pou proteze, sannla pou ariv tel zafer, se Allah ki dekret sa, pa lot apart Allah. Donk, kifer ou kit Allah, ou al avek lezot? Alor, li bon ou lir enn tigit arab la, lir tradiksion la, ou pou gagn lide ki mesaz ena ladan. E ou pou trouve ou bizin pa kit Allah zame, ou pa al ver lezot apart Allah. E hadis la finn dir, enn parmi zot so doua kontigne aksepte tan ki li pa pronons sa fraz la. Kouma eski Allah aksepte bann doua? Ninport ki mizilman ki fer enn doua e ki pena pese ladan, pena mal azir anver fami pros, Allah Taala reponn sa doua la par li donn li seki li'nn dimande. E komie fwa ou'nn dimann kiksoz, seki ou'nn dimande, samem ou'nn gagne. Si li pa donn ou sa isi, li rezerv sa pou ou dan axirat. Ou pe demann enn zanfan depi 5 an, 10 an, 15 an maryaz, pre pou atenn menopoz, pena nanye, zanfan pa vini, pa kas latet ou. Ou pa'nn gagn li isi, lao ou pou gagn li. Ou pa'nn gagn li isi, lao ou pou gagn li. Ou pe demann tel zafer, ou pa'nn gagn li isi, lao ou pou gagn li. Donk, premie, swa donn ou li, oubien rezerv sa dan axirat. Si ni ant sa de la pa arive, trwaziem, seki Allah fer, li avans enn difikilte depi ou lavi. Ou pe demann sa, ou anvi gagn promosion, ou pe anvi gagn loto, ou pe anvi gagn lakaz, ou pe anvi gagn tel zafer, ou pa pe gagn li, pa kas latet. Parski Allah pe avans bann difikilte depi ou lavi. Ou ti kapav dan ou lakaz mem, ou tonbe dan ou leskalie, dan ou saldebin, ou ti kapav fer aksidan, ou kiksoz ti kapav brile, ou zanfan ti kapav blese. Pa demann doua, ou pe res demann sa lot zafer la, Allah pe avans bann maler depi ou e ou lafami. Okenn doua pa rezete. Donk, pa kit Allah, kontign demande e pa kas latet mem seki ou pe demande, ou pa pe trouv li, kone ki dan lot fason ou doua li pe kontigne aksepte, li pa pe rezete. E lot aspe ki sa hadis la li rantre, se konsernan aspe sosial. Komie dimoun li prese pou li marye so tifi? koumsi so tifi se enn fardo, bizin debaras li pli vit. Li pa mem pran ransegnman lor garson ki pe vinn demann so tifi an maryaz. Li pa pran okenn ransegnman. Ek sa li pe marye so tifi, ek sa li pe marye so ser. Li nek prese, li marye li. Me konpran zafer, ou tifi la, li pou viv petet 40, 50 an avek sa dimoun la. 40, 50 an, ou pou fer li soufer. Me li pe marye 20 an, li pou mor la 70 an. Li pou mor la 60 an. Me konbien letan li pou pase ek sa dimoun la? Alor, pa nek prese. Pran bann ransegnman bien avan. Pa fer koumsi bon debara. Reflesi bien. Rod bann ransegnman. Li vre dan lavi kapav ariv bann erer. Ena dimoun inn marye, li ti korek, me apre li'nn sanze. Me sa se bann kiksoz ki arive, li ase rar. E mem si sa lepok la, nou pe trouv ki li arive inpe pli souvan, be ou ti bizin plis pran prekosion la alor. Si ou pou dir li arive bien souvan, be ou pou kone ena enn ta dimoun ki ena problem, be pran enn tipe plis ransegnman ankor. Avan ou aste enn loto, ou al pran ta ransegnman, li gard so valer, li ekonomik, so bann pies gagne, pe ankor fer sa kiksoz la, sa loto la, oubien inn aret fer. Personn pa pou repran sa ar mwa. Ou al pran komie ransegnman, pourtan feray sa. Li pena okenn santiman. Me sannla insan, ou pa pran okenn traka. Donk, li rant dan nou laspe sosial. E koumsa mem lor kote divors, ena komie dimoun ki prese pou divors so madam? Lor bann sinp dout ki vini. Dimoun nek dir enn kiksoz san verifie. Li prese, li al ver divors. E ena fwa, ena dimoun pe rakont li kiksoz dipase. Inn fini sa. Madam la inn sanze. Misie la inn sanze, sete so ansien lavi. Depi ki li'nn marye, pa'nn trouv okenn sign ki li pe refer mem zafer. Me sannla prese pou divorse. Li prese pou li al ver divors. E pourtan, se enn kiksoz ki'nn fini, inn fini sanze. E ena, li pa mem verifie nouvel ki'nn vini la. Alor, pa prese pou al ver talak. Sinon, ou pou regrete e ou pou fer bann lezot, bann zanfan ki pou perdan. Alor, per Allah e pa prese pou al ver enn kiksoz koumsa. Parey, nou trouv ena bann dimoun, zot prese pou sirkil bann mesaz ki gagn lor WhatsApp. Pourtan, Allah Taala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." O bann ki ena iman, si enn fasik vinn ver zot, enn move dimoun, li amenn enn nouvel avek zot, alor al verifie, al konfirm nouvel la. "An tusibu qawman bijahala", atansion par lignorans, ou pa'nn verifie nouvel la, ou fer kikenn ditor, "fatusbihu ala ma fa'altum nadimin", e finalman, apre sa, ou pou regrete. Ou pou sagrin pou seki ou'nn fer, ditor ki ou'nn fer. Alor, verifie nouvel la. E azordi zour, li'nn vinn extra fasil pou bann dimoun sirkil bann nouvel. Ou kone lontan, ou ti bizin deranze ou al lapos. Ou ti bizin ena kas dan ou pos pou pey enn tenb. Azordi, ou dan ou lakaz, ou lor ou lili. Mesaz la vini lor WhatsApp, enn sinp klik, ou'nn fini avoy sa Zapon, ou'nn fini avoy sa Lamerik. Ou pa'nn bouze depi ou lili, kas pa finn sorti, parski bil la ou pey alafin sa. Lafin dimwa ki ou peye. E bil la li fix. Donk, ou pa pe trouv okenn zefor, okenn kas ki pe ale. Ou pe fini avoy nouvel la par isi, ou pe avoy nouvel la laba. E nouvel la, se enn nouvel ki pa verifie, ki pa fiab, ki pa vre, ki fos. Zame inn arive. Zame inn arive. E ena fwa, ena bann dimoun sirkil bann joke. E mem zot fer sa dan Ramzan. E pourtan, hadis pe dir, selwi ki pa kit parol mansonz e bann aksion ki atase ek mansonz, Allah pa bizin ki li kit so manze e so bwar. Li sirkil komie bann video, e bann video la, ou trouve se bann kiksoz fos. Se bann mizansenn. Zame se pa bann kiksoz ki'nn arive. Dimoun la prese pou sirkil bann nouvel. Ena sirkil bann nouvel konsernan loperasion, e lapersonn laba inn fini mor. Ena pe sirkil nouvel pou ramas kas, lot la la inn fini mor. Oubien loperasion la inn fini fer. Alor, pran ti letan, verifie kiksoz la. Eski li korek pou sirkil li oubien non? Koumsa mem, sa hadis la, li rant dan nou aspe ekonomik. Pa prese. Komie bann dimoun zot prese pou zot sanz zot loto, pou li sanz so motosiklet, pou li fer so lakaz, deza kiksoz la bon, so set sofa li korek, So rido ankor bon, so lapintir ankor bon, me li prese pou fer renovasion. Parski so vwazin fek fer. So motosiklet 100 cc, so bann kamarad, zot tou 150, 200. Li santi li enn tipe inferyer avek zot. E motosiklet la, ki pou fer sa? Ki pou fer sa, motosiklet la? Pou al partaz donasion avek fami, avek kamarad, sorti Port Louis, al Cap Malheureux, al fer donasion, al kit fitra, ou trouv bann zenes la fer sa, zis pou tchake, par isi bann bane. Zis pou tchake, zis pou fer bann rali ilegal. Li pe bizin sanz so motosiklet. E pou fer sa, li al ver det. Pou fer sa, li al ver det. So loto osi parey, li pe bizin sanze. Pourtan, pena okenn problem. Si enn dimoun li ena lemwayin, li kapav fer li, pena okenn problem pou li fer sa. Enn dimoun ki posede pou li fer sa, okontrer, li ti bon, li montre faver Allah lor li. Me nou pe koz pou bann dimoun ki, se bann ki pou al ver det pou fer sa bann zafer la. Kone det se enn kiksoz ki bien grav. Ou mor, ou kit enn dernie sez, enn dernie meb ou kite dan ou lakaz, ou bann zanfan pou lager pou dir, "Mo pran sa, enn souvenir, enn memwar pou mama, enn memwar pou papa." Ou bann zanfan pou lager pou pran sa. Me ou kit enn det, 5000, 10 000, bann la pou zwe boul. Sann la pou dir, "Twa mem premie garson, twa mem pli gran, ti pli kontan twa, to'nn zwir plis faver ki nou twa, be ranbours det la twa." Lot la la pou dir, "Twa mem tifi, to ti pli gate, nou tou garson isi. Nou tou tifi, to sel ki ti garson dan lakaz la, to ranbours det la twa." Sakenn pou zwe boul. E ou kone mem sertenn ki pou dir, "Be li ti bizin reflesi avan li fer sa." E ou inn pran det la akoz lafami mem. E get ki bann la pe dir, ou ti bizin reflesi avan fer sa det la. Enn dernie kiksoz ki ou pe kite dan lakaz la, enn dernie vesel ki ou'nn kite, bann la pou lager pou pran sa. Me enn det ki ou'nn kite, sa zot pa trouve. Sakenn pou dir lot la, "Twa to ranbours sa." Alor reflesi bien avan ou al ver det, parski sinon se oumem ki pou soufer dan ou kabar. E parey, parfwa ena dimoun li prese kan enn kikenn etranze apros li e dir li, "Nou ena enn proze, nou pe koumans sa, met to kas ladan." Sir pou gagne avek sa. Li pa al ver so fami, li pa al pran ransegnman li. So mama, so frer, so ser, bann la pou met lizie lor li. Bann la pou kone komie kas li ena. Etranze la pena lizie li. Se so bann fami pros ki ena lizie. Samem dimoun kan li'nn perdi so larzan avek sa etranze la, aster li al gel ar so mama, so papa. Li al gel ar so bann frer, ser. Aster li al gel ar bann la. Be, twa pou al fer bann la kone komie kas to'nn perdi aster. Alor, per Allah. Avan ki ou pe al investi ou larzan, get enn tipe. E parey pou pran enn personn ki pou travay pou ou, dan ou konpagni. Ou pe anvi konpagni la fer profi ouswa ou pe anvi ferm konpagni la? Ena komie dimoun parfwa, li get, "Non, mo fami sa, bizin favoriz li. Non, sa intel sa, bizin favoriz li." E ou pe trouve mem bann desizion ki pe pran par bann dimoun ki inkonpetan. Ou trouve kouma sa pe amenn problem. Alor, pran bann ransegnman avan lor dimoun ki ou pe pran pou travay kot ou. Eski li enn dimoun ki onet? Eski li enn dimoun ki korek? Apre lerla ou pran li, sinon ou riske regrete. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn hadis Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "التؤدة في كل شيء خير إلا في عمل الآخرة." Pou azir, pran ou letan, kalm. Dan tou bann lezot kiksoz, se dibien. Savedir bann kiksoz ki konsern dunya, pran ou letan avan ou azir oubien avan ou reazir. Sa pou ena dibien ladan. Me exsepte pou bann kiksoz ki konsern axirat. Dan nou lavi toulezour, enn dimoun pe ris enn kiksoz. Li pe ris sa, enn lans. Rakor la, laba, li pe rise, li pa vini. Li prese pou ris sa, li posib, sa inn may avek enn sez ek enn latab, li zet sa, li kas kiksoz anba. Li kapav se enn pleg, li prese pou rise, li ras sa pleg la. E aswar partou ferme, ou bizin sa laparey la, kouma ou pou servi li? Dimans, konze piblik, partou ferme. Finalman, ou nepli kapav servi. Ou marse, ou linz inn tiraye, ou linz inn may avek enn pikan, avek enn bout tol. Ou zis aret anplas, dousman, ou tir li, korek. Ou dres li, linz la, forse enn brin dife la pandan, ou tay li, ou servi li. Me ou prese, ou risk ou lame, ou desir sa kitsoz la. Ou prese, ou risk ou lipie, ou desir kanson la. Finalman, bizin zet li, pa pou kapav servi li. Alor, pou pa prese pou azir dan bann kitsoz dounia, se dibien ki pou ena ladan. Me konsernan axirat, sannla ou bizin prese. Kan nou dir prese, se prese pou akonplir ibadat la. Me kan ou pe fer li, ou fer li kouma bizin. Pa ou fer swalat la e ou fer li kouma dir zwazo pe beke. Ou prese pou vinn fer swalat la, me selman ou fer li kouma bizin. E enn konsey ki bann dimoun ti pe done, zot ti pe abitie dir, al-ajala, prese li vinn depi Shaitan, exsepte konsernan sink kitsoz. Donn enn invite manze kan li finn vini. Prepar enn mayyit, enn mourda, kan li finn mor. Prepar li pou al anter li vit pou fer so namaz janaza. Parski pou nou pa'nn montre pas lanwit. E lerla bann la sipa zwe kart oubien fer sipa ki zafer. Inn montre nou fer vit. E marye enn zenn fi kan li finn atenn laz baligh. E ranbours enn det kan finn ariv so ler pou ranbourse. Pa roul dimoun la. E dimann pardon kan enn dimoun li finn fer enn pese. Alor, se konsernan axirat. Bann dimoun ti pe abitie dir, dan lezot zafer, pran ou letan, pa prese, me pou sa sink la, se konsernan bann bonn soz. Alor, ladan, fer vit pou al fer li. E nou terminn avek enn lexanp, de kamarad ti pe travay enn plas. Inn ariv 58 an. Enn la pe al fer Hajj, li dir ek so bon kamarad, "Nou al fer Hajj twa osi ansam." Lot la la dir li, "Non, mo gagn 60 an, mo pran mo lump sum, mo pou ale." Sannla la dir li, "To ena to passage benefit, pran li, nou ale. Pran passage benefit la, nou ale enn fwa." "Non, 2 an ankor, mo retrete, mo pran lump sum la, mo pou ale." Ariv laz 59 an, sannla inn fini al fer Hajj, inn vini, alhamdulillah. Lot la la tonbe, li gagn dimal dan so zenou. Li'nn bizin pran retret avan li zwenn 60 an. E zame li'nn al fer Hajj la, zame. Parski Hajj la ti deza obligatwar lor li, me li'nn retard sa pou nanye, li pa'nn reysi fer li ankor. Alor, pa tarde pou fer kiksoz ki konsern axirat, sinon ou pou regrete. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت في الناس فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.